Croeso I mewn i'r gôl, a mae'r tymor wedi dechrau go iawn. Noson o gyffro mewn cae hynod o lawn yng Nghaerdydd, a Wrecsam yn ar y blaen tan yn llythrennol munud neu'r eiliad ola I fod yn onest. A gêm gyfartal 1-1. Wrecsam wedi cael sawl siawns I sgorio cyn hynny, ond dechrau tymor efo gêm gyfartal. 1 pwynt yn fwy na dechrau tymor flwyddyn diwetha yn Southampton. Felly, sut wyt ti'n teimlo efo'r cwpan yn hanner llawn neu'n hanner gwag? Bodlon efo pwynt, dwi'n meddwl. O jyst fel oedd y gêm droi allan, dwi'n meddwl, oedden ni ar y blaen, oedden ni'n gyffyrddus am 3 chwarter y gêm, a wedyn gwneud yr un bethau eistedd ôl. Y rhan fwyaf, unwaith oedd Ruben Colwell ymlaen, dwi'n meddwl nath y gêm newid chydig bach, a oedden ni'n gadael Gaerdydd gael y bêl, a un camgymeriad, un darn o lwc, neu beth bynnag, ti'n arlo, a oedden nhw'n mynd I gyddod nôl i'r gêm, a dyna ddigwyddodd. Mae'n nath ni weld y tymor dwytha. Yr unig gysur beth ni'n cymaru efo'r gêm na nebyn Southampton, nath ni ddim colli yn y funud ola, mond wneud y gêm gyfartal nath o. So, hapus a ddim yn hapus. Ia, dwi'n meddwl, oedd o'n ar adeg yn ystod y gêm, oedd o bendant yn atgoffa I o'r gêm yna'n Southampton, hefyd efo'r gêm yn erbyn Abertawe, gwrs lle athon ni ar y blaen yn eitha cynnar, a just eistedd nôl fwy yn ystod y gêm, a fel ti'n deud, y gwahaniaeth falle oedd fod I wedi gwella o ran yn lle gadael i'r tîm gael gôl yn ôl, a wedyn ennill y gêm, dim ond gêm gyfartal oedd hi. Oes, oedd lot o siom, ond ni wedi cael Caerdydd wedi cael mwyafrif y meddiant, ond da ni'n gwybod fod Phil Parkinson ddim yn poeni am hynny, ond oedd ni wedi cael y cyfleoedd gorau o bellffordd, doedden. A dwi'n meddwl fod I wedi deud o'r blaen, ond un o llinellau Mark Hughes fel rheolwr oedd fod bob gôl fel arfer yn cynnwys 3 cangymeriad gan y tîm amddiffynol, a bendant oedd gadael I Ruben Colwell yn redeg o'i hanner ei hun I ddechrau, achos oedd ni efo'r bêl yn eu cornel nhw yn doedd efo munud I fynd, a dwi'n meddwl oedd Keeler Dunn hefo Colwell, un nath oedd wneud I Colwell edrych fel Usain Bolt yn y funud yna, a dydy o ddim y person cyflwyno'r byd. Ond hefyd, os mae yna rhywun yn dechrau torri, dyna ydy'r lle I roi cic rydd, ydy dofn yn eu hanner nhw. Felly oedd y ddylai un wedi trio cael y bêl, neu stopio fe rhag dod allan. Yr ail un oedd y cangymeriad mawr, wrth gwrs, George Dobson. Ac eto dyna, falle chydig bach o siom am y gêm, oedd yna elfen o deja vu, sawl elfen ohono fo doedd. Ac unwaith eto George Dobson, fel yn y gêm Southampton, a fel mewn ambell I gêm arall yn rhoi cic rydd, braidd yn fyrbwyll, ac I fod yn onest, oedd I gallu bod yn gigos, bod o ar y linell go iawn yn doedd, a falle dechrau ti allan i'r blwch Cosby, ond yn dal I fynd I fewn i'r blwch Cosby. A wedyn ein gôl-geidwad newydd, 8 miliwn o gôl-geidwad, wedi cael gêm dda, dwi'n meddwl, ond falle wrth edrych yn ôl fydd o chydig bach yn siomedig, achos oedd o wedi rhoi y wal I amddiffyn un ochr, ac oedd o'n sefyll ar yr ochr arall, a ddoth y bêl yn eitha syth ato fo, ond wrth gwrs dim ond 19 llath allan oedd o, a chwarae teg I Colwell nath o roi lot o bŵer tu ôl i'r bêl, a chydig bach o dro ar y bêl hefyd. Felly, ti'n gorfod deud llongyfarchiadau I Ruben Colwell, ond dwi'n meddwl fydd Phil Parkinson yn siomedig iawn efo'r ffordd nath ni ildio'r gôl pan fydda ni wedi rheoli'r gêm am rhan fwyaf o'r gêm. Ond fel ti'n deud, dwi'n meddwl yna digon o bethau I fod yn falch ohono. A adeg yma, dwi wastad yn atgoffa'n hun, oedden ni chwarae yn y Gynghrair Cenedlaethol jyst dros 2 flynedd yn ôl. Felly, mae o dal yn anhygoel lle mae'r clwb wedi dod.
Felly, wel, gafon ni weld cwpl o chwaraewyr newydd. Be oedd y deimlad ydy am rheini? Dwi lo poppadom di un o'r disgrifiadau o Patterson dwi wedi darllen. Sy'n bach yn anheg, ond o'n i'n meddwl bod wedi cael gêm dda, o'n i'n hapus iawn efo fo. O'n i'n meddwl bod o'n fwy o drefn ar y cefn nag oedd o blaen. Oedd o'n fel bod y cefnwyr yn gwybod os be i wneud, i roi'r bel allan neu llicio un hir, dwi'n meddwl, chas o'n i ddal allan o ran hynny. Pe nath fain y roi y bas fer na nôl iddo fo, nath o sortio hynny'n gret. Oedd o'n cicio'n bell ac yn uchel yn bwrpasol, o'n i'n really hoffi fo. So, o'n jyst yn bechod bod o di gadael ni lawr. Dwi'n gwybod, falle achos mae dyna'r unig ergyd oedd ar y target. Dwi'n gwybod falle bod hynny'n ffactor, bod o'n meddwl bod y job di wneud a ddim canolbwyntio. Falle ddim. Imre, gret o'n i'n meddwl. Gweithgar iawn, lot mwy edrych yn fwy dibynadwy na neb arall da ni wedi cael fel cefnwr de. So, hapus efo fo ar y cyfan. Mae bach yn llai nag o'n i ddisgwyl yn fyrach. O'n i'n meddwl bod o'n fwy corfforol na hynny, ond o'n i'n licio beth o'n neud. Felly game gyntaf ddawol iawn iddo fo. Whitman beth oedd ymlaen, greit. O'n i'n meddwl bod o'n gwneud... Bydd o'n dechrau, dwi'n meddwl, cyn bo hir. Oedd yn edrych fel y math o chwaraewyr sy'n parc i'n hoffi, sy'n gallu rheoli'r gêm. Ac yn bach yn gryfach na alla Dobson neu Rathbone. So, ar y cyfan positif, dwi'n meddwl, ti'n edrych ar y canlyniad a ar un ochr mae'n gret, mynd i chwarae ffwr yn erbyn 12 o 30,000 a cael pwynt, mae'n un gret. Ond fe wedi dweud, oedden ni chwarae'n erbyn tîm o'r newydd dod i fyny yn llawn o chwaraewyr ifanc efo dipyn o anafiadau. A ddaethon ni golli'n 2 bwynt yn y munud ola, neu'r eiliadau ola. So, mae dal yn anodd dehongli, dwi'n meddwl. Ydy, dwi'n meddwl, da ni dal, yn y cyngrair un yn arbennig, nathon ni ennill lot o gemau o 1 gol i ddim. A ti'n teimlo mae Parky, y chwaraewyr mae wedi dod i fewn yn y bôn yn amddiffynol dros yr ha. A falle bod o'n edrych i wneud hynny. Ond dwi yn teimlo yn y gyngrair yma, mae'r chwaraewyr yn well a mae'r tîmau yn ffeindio ffordd o sgorio yn erbyn ni. A dwi yn teimlo mae yna elfen psycholegol sy'n mynd i gymryd just cam yn ôl yn dwyt, a ni'n gadael i dim ddod at ni pan oedden ni wedi bod yn rheoli'r gêm i bob pwrpas. Prif wendid falle oedd fod ni heb sgorio, a wedi creu lot o gyfleon. Mae hwnna'n rhywbeth i drafod falle, hwyrach ymlaen. Y dwy lot popydol, dwi'n meddwl oedd yn anlwcus, ath o at y bêl efo 2 law yn do, wedyn llwyddo i gael 2 law, ond dim ond i fysedd, ac oedd y bêl wedi daro mor galed, ath o drwy fysedd o'n do. Ond falle sa di mynd efo 1 llaw a di cael sawdl i law at y bêl, fysa di gallu rhoi digon o rym iddo fo wrthio fo dros y bar, felly ond oedd o ddim wedi cael lot o amser i wneud y penderfyniad agor. Felly dwi'n meddwl fydd o'n siomedig, achos nath o weld y bêl yr holl ffordd yn do, ac oedd o yn digon agos i gyffwrdd y bêl efo 2 law, felly ti'n mynd i fod yn siomedig efo hynny. Fysa o Cwanco wedi gadael o fewn yn gwestiwn arall, ond mae'r cwestiwn yna wedi mynd, dwi'n meddwl. Ond oedd hi canlyniad da, ond falle yn dangos elfennau o'r un gwendidau. A dwi'n meddwl efo Josh Windass fysa ni'n ennill y gêm yna. Dwi'n meddwl fysa fo wedi feidio cefn yr hwyd efo'r cyfleoedd o bobl eraill wedi cael. Nos Broded yn oce, debyg iawn llynedd, ambell i fflach, ti'n bod, falle ddim yn gwneud digon amddiffynol cyn iddo fynd i ffwr. Pe momentum yn gêm yn troi, ti'n meddwl oedd o'n bach yn gysglyd. Dwi'n poeni am Dobson, dwi'n siŵr faint welwn ni ond efo wrth fynd ymlaen drwy'r tymor, falle fydd allan cyn y ffenest yma gau. Yr un hyn camgymeriadau gyda fo, fel ti'n deud.
Dwi'n gweld ni chydig bach yn well. 1% well, 5% well y llynedd. A fysa hynny digon i gael ni fewn i weithredu. Os dyna'r uchelgais, mae dal yn anodd gwybod beth di uchelgais y clwb, dwi'n meddwl, o ran. Mae rhaid bod yr arian yna i wario 20 miliwn ar ymosodwr neu chwaraewr sy'n mynd i wneud andros o wahaniaeth fel nas Mullin yn gyngred genedlaethol. Mae rhaid bod yna rhywun arall yna os da ni eisiau gwneud y cam yna. Ydy, a falle fod o'n yn naturiol i ni edrych ar y fferes drosglwyddo. Wrth gwrs, mae gennym ni bron i bythefnos i fynd o hynny, a yn amlwg mae'r llynedd nathon ni gael 3 chwaraewr i fewn ar y diwrnod ola. A falle mae bosib iawn mae rhywbeth fel yna wneud ddigwydd. Mae yn odd, da ni wedi gwario 15 miliwn yn barod, ond wedi cael golgeidwad, chwaraewr canol cae, a eto wing-back, a fel ti dweud, gwelliant fel y Dave Brailsford yn neud yna, fatha'r incremental improvements yma. A fel ti dweud, os ti'n cael 2-3% yma Cacwn a pethau felly, wel, yn sydyn mae o'n mynd yn 10%, dydy 15%, a falle mae hynny'n ddigon. Ond mae o'n teimlo fod ni angen ymosodwr, achos da ni ddim yn siŵr pwy di'n rhif 9 gorau ni, Cooper Moore neu Sam Smith, ond di'r un o'r ddau yn nhw'n edrych fel fod mynd i sgorio 20 gol mewn tymor i ti. Windas ydy'n prif sgoriwr ni ar y funud. O'n i'n hoffi Cooper Moore i fod yn deg, o'n i'n meddwl bod wedi gwneud dda iawn am awr. A pe ath o ffwr, bod Sam Smith wedi dod ymlaen a gweithio'n galed a cael cyfleon, doedd o'n dal y bel i fan hyn yr un ffordd, a wedyn dyna lle oedd y pwysau'n cael ei greu. A dwi'n meddwl, ydy ni'n well cael Cooper Moore Mark II ar y fainc i ddod ymlaen fel bod ni ddim yn newid. Os ni mor gaeth a hynny i'r system, ydy o werth jyst cael Cooper Moore fengach neu rhywun tebyg fel bod ni jyst yn gwneud yr un peth am 90 munud. Dwi'n meddwl mae Sam Smith yn wedi wneud yn dda i ni, a mae gen fo ran i chwarae. I ddechrau ti angen trio ymosodwr, achos ti'n mynd i chwarae 2 yn bob gêm, os na 3 yn dwyt, achos yn aml, falle os ti ôl, ti eisiau dod â 2 ymlaen a cymryd un i ffwrdd, felly ti angen 3, hyd yn oed heb anafiadau, pethau felly falle bod cadw'r ma ti ddim cweit wedi dangos bod o'n efo rôl llawn i ni eto, a falle di edrych y well fel 10 na rhif 9 i fod yn onest. Ond dyn nhw ddim yn dod yn rhad, fel ti di sôn, felly mi fydd o'n gwestiwn mawr be ydy uchelgais y clwb leni, achos oedd mis Ionawr yn gyfle i ni wneud cam i fynd i'r gem ail chwarae yna, ac i bod pwrpas nathon nhw ddim mynd am y cyfle tro yna, falle bod y chwaraewyr gorau ddim wedi bod ar gael, a dio ddim y lle gorau i fynd i siopa os wyt ti eisiau gwerth am arian. Ond mae wedi codi ambell i gwestiwn i feddwl beth ydy wedi wneud yn ei mis Ionawr y flwyddyn cynt er enghraifft wedi dod â Sam Smith i fewn a Ryan Longman a rhain, felly fydd o'n ddiddorol. Oes na unrhyw chwaraewyr wedi denu dy sylw di? Unrhyw Sion ar led? Y prif un ydy'r chwaraewyr o Vikings Stavanger yn Norwy, Falkner. Sy'n edrych yn solid. Dwi'n meddwl nath o sgorio nos yn y blaen yn Champions League. Mae nhw ar rhwng 2 gymal yn Champions League, felly wnaeth o'n dod cyn hynny. Yda ni angen cefnwr canol eto, dwi'n siŵr. O'n i'n meddwl bod Hyam wedi gwneud reit da nos yn y blaen. Y Fainer yn iawn gen i. Dwi ddim yn meddwl mod dyna lle mae'r gwendid i fi. Eto mae'n falle fysa'r Falcon yma neu ni chydig yn well, ond dio ddim o'r rhywun sy'n cyffroi mewn ffordd, sydd falle dyna beth ni angen. Wel, da ni nôl i fod yn onest, mae yna fwy o sio di bod am golgeidwad, am cefnwr canol,
Cael amddiffynol na sydd wedi bod am ymosodwyr yn does, a felly trwy'r hau fod yn onest, felly mae'n amlwg fod Parky yn gweld o fel blaenoriaeth. Dwi'n meddwl gafodd Hai yn cwbl o gemau anodd ar ddechrau tymor yn do, cyn dechrau tymor, gêm erbyn Sunderland yn America, gafodd o amser caled yn hwnna, a falle fod o ddim yn erbyn chwaraewyr mawr cry, fod o yn gallu cael chydig bach o drafferth, a falle fod Parky yn trio mynd yn ôl i'r dyddiau y Gynghrair Genedlaethol, ac yn Zac Fainer, dafliad hir yn does, a falle fod ti angen rhywun sy'n mynd i fod yn gry yn yr awyr, yn amddiffynol ac yn ymosodol, a bod Parky'n edrych fel rhywun fel achos y si arall wrth gwrs ydy Harry Souter o Gaerlir, sydd yn chwaraewr mawr cry eto, ond efo record wael iawn o gadw hun yn ffit ac ar y cae, dydy. Felly mae'n swnio, fydd yn ddiddorol gweld, dyn nhw ddim am adael fo fynd tan y gêm Cynghrair y Pencampwyr, ond hefyd, os ydyn nhw'n cyrraedd Cynghrair y Pencampwyr, ydyn nhw'n mynd i werthu o, achos mae'n gen nhw lot fwy o bres yn dod i fewn, yn does? So, mae'n teimlo chydig fel falle fod o'n ddibynnol ar ganlyniad y gêm, ac mae'r ffaith fod Viking wedi dod yn ôl yn erbyn Dynamo Zagreb i gael o 2 gôl i ddim i lawr i 2 gôl yr un, falle'n byth drwg i ni. Mae'n sôn fod i ymosodwr nhw hefyd y Viking fod o wedi bod yn denu sylw, ond gen i weld am hynny. Falle bod o ddiddorol hefyd, mae'n sôn fod, pan oedden ni'n sôn fod I didn't get the sheriff, we did get DKD, fel Bob Marley dweud, newid i manglo dy joc reiddiol di, oedd mae Shirky Sheriff ar ei ffordd i Coventry yn ôl y sôn. Diddorol. Am faint, ti'n gwybod? 15 dwi'n meddwl, mae'n sôn, falle touch yn llai a ffen bashe, ond mae gen Coventry Sims yn arbennig cwbl o chwaraewyr falle sydd dros ben gen nhw fel ymosodwyr rwan. Right. Felly, Sims syni fod ni'n mynd, nath Sims wrth sgorio yn herbyn ni yn y gêm yn Coventry ar ddiwedd y tymor. Gath o dros. Faint gath o? Dwi'n meddwl gafodd rhyw double figures. Eilydd oedd o'r rhan fwyaf tymor, dwi'n meddwl gafodd 2 gôl ar 10, felly oedd i gols y munud o yn arbennig o dda, a mae o'n fwy reit fawr corfforol, ti'n gwybod, efo profiad yn y lig, so falle fod o rhywun i gadw llygad allan amdano fo, ond mae'n debyg, fel o'n i dweud, bosib iawn mae'r diwrnod ola fydd y pethau mae'n digwydd yn de, achos mae yna elfen o dominoes i hwn i gyd yn does, a da ni'n, a mae'n dieddol o ddechrau yn yr uwch gynghrair, a da ni'n bellach i lawr y gadwyn, a gyda'r ffodus. A dwi'n meddwl ffenest yn cael? Dwi'n meddwl, ail o fedi, dwi'n meddwl. Ail o fedi, oce, so mae'n... Felly, mae'n mynd i ddod o... Gynna ni 2 gêm cyn hynny, does? Oes, ac wrth gwrs, does na ddim, di gemau Cymru ddim tan diwedd mis Medi, does na ddim gemau rhyngwladol, wedyn yn y gorffennol mae wedi bod yn ystod o bobl i ffwr a fwy gwledydd a pethau felly, wedyn falle bydd hynny'n gwneud pethau chydig yn llai Mae jyst yn rhwystredig. Efo'r Alban yn dod llynedd. Oedd. Ie, mae jyst yn rhwystredig yn dweud ti'n clywed am clybio mewn arwyddo pobl. Mae Stoke di arwyddo 2 heddiw. Mae Jordan James i fod ar ei ffordd i Wolves. Ti'n clywed y pethau yma wedyn, beth da ni'n neud, da ni jyst yn gweithio tan y funud ola. Mae'n rhwystredig. A ni sbio ar tîm Watford. Mae nhw gyda nhw 4 chwaraewr wedi dod i fewn o Udinese a rhyw bethau felly. So mae pawb arall i weld yn symud yn gynt na ni. Wel, ni oedd y tîm ola yn yr holl gynghrair. I ddod â chwaraewr i fewn yn da. Felly mae o'n teimlo bod ni chydig bach yn ara. Fydd o'n ddiddorol gweld, wrth gwrs, mae Nixon yn ymuno yn swyddogol efo'r clwb ym mis Medi. A falle mae hwn fydd y ffenest ola lle di o ddim
mewn rheolaeth. A sôn hefyd, falle, mae Michael Williams sydd yn rhedeg trosglwyddiadau rwan, a ddim Sean Harvey. Felly mae hynny'n ddiddorol. Dwi'n meddwl mae'r ddau yn gweithredu mewn ffyrdd gwahanol, dwi'n meddwl, yn dydyn. Dwi'n meddwl sy'n well gyda i, os o'n i'n wrthwynebydd, so well gyda'i ddelio efo Michael Williamson na efo Sean Harvey, fod yn onest. Yn siŵr sy'n fwy cwrtais. Ie, felly ydy, ond mae gennym ni bythefnos ddiddorol iawn. Oddi ar y cae o'n blaen ni. Mae gennym ni hefyd mater bach o gêm yn erbyn Watford. Nath giro Southampton ar y penwythnos, felly dyn ddim yn mynd i fod yn gêm hawdd. Gêm gyntaf ar y cae ras, felly bydd o'n braf iawn gweld cop dod i fyny yn sydyn ar y funud. Felly mae yna gyfnod cyffroes o blaen ni i weld y cae yn ôl efo 4 ochr o fewn y flwyddyn nesaf, beth bynnag. Ond wyt ti'n meddwl fydda ni'n dathlu ar ddydd Sadwrn i fawr? Mae'n anodd darllen lot i mewn i ganlyniad y Southampton. Beth yw'r vibe yn fama? Ydy curo Southampton rhywbeth mae ti'n ddisgwyl wneud rwan? Fel debyg yn Watford dipyn o chwaraewyr newydd. Oedden nhw'n anghyson tymor dwytho, ni'n meddwl oedden nhw'n dda iawn ar adegau, a wedyn yn ofnadwy gêm nesaf. Ond ar ôl canlyniad nos Lun, dwi'n meddwl mae buddigoliaeth yn bwysig wedyn, dydy, dwi'n meddwl fydd yna gwyno, dwi'n meddwl. Ond mae'n siŵr fydd na awyrgylch dda na disadw na fydd pawb, dwi'n meddwl gobeithio'n gwthio ty cefn i'r tîm, ynddo. Ydy, dwi'n meddwl mae o'n od ydy, yn oedig erbyn hyn, mae yna lot o bobl chwynfanus iawn ar y cyfryngau cymdeithasol, ond yn y cae, dwi ti ddim yn teimlo unrhyw bwysau ar Phil Parkinson a'r chwaraewyr ac oedd yr un peth. Nos Lun yn doedd gafodd y tîm i clapio, na neb yn... Pawb yn siomedig iawn fod ni wedi ildio yn y munud ola, ond oedd na ddim drwg deimlad at y tîm nag at y rheolwr nag oedd felly. Mae yna bobl, os ni'n meiddio deud, sydd yn afal ddim i'w gweld yn y gemau, yn hapus iawn i gwyno ac... Ond ddim cefnogi, falle. Na, a peidio gwneud a cwyno o flaen bobl eraill na, tu ôl i allweddell gydd. Felly, ond dwi'n mynd teimlo fod y parcio dan unrhyw bwysau, mae gen efo, o'n i'n dweud fod o'n cael 2 dymor yn bob cyngrau, felly, ond falle ar ddiwedd y tymor yma, os ydyn ni'n na 7fed neu na 8fed i fod yn llythrenol gywir, falle fydd y gwestiynau'n cael ei gofyn am y tro cyntaf. A mae hynny yn dibynnu rhywfaint ar faint o arian geisio fuddsoddi hefyd, ond felly da ni'n buddigoliaeth yn neis iawn. Ti'n gwybod dwi'n licio pwyntiau y gêm, a sa ni 4 pwynt o'r gêm gyntaf yn arbennig o dda, a wrth gwrs 1 pwynt gafon ni o'r 2 gêm gyntaf llynedd, felly fysa fo'n dechrau da. Felly, be wyt ti'n ddisgwyl fel canlyniad, Bigo'r? Dwi'n mynd i ddweud 1-0, gan obeithio bydd Windass yn ffit i ddod ar y fainc, o fod ar y fainc neu rhywbeth, a rhyw eiliad o ysbrydoliaeth gyda fo. Ie, 1-0. Y dorf, os ydy'r dorf tu ôl y tîm, na ni ennill 1-0. Ydy, wel, ond Watford llynedd yn dîm anghyson yn doedd. Nathon nhw gero ni, nathon ni draw i'r gêm yn do, a nathon nhw heiddyn cero ni, do, dwi'n meddwl, ond dwi'n meddwl nathon nhw gael canlyniad da o'r pwynt o'n i mlaen, na, achos oedden nhw'n dal efo cyfle, gem ail gyfle, a nathon nhw ddim cystadlu felly, a fydd o'n ddiddorol gweld sut bydd y chwaraewyr yn y cae ras, a'r brawn, gobeithio fydd o'n brawn Sadwrn Glud, ond
gawn ni weld. Nes i ddeud gêm gyfartal ar gyfer nos Lun. A dwi'n hanner teimlo falle mae gêm gyfartal fydd hon hefyd, os o'n i'n gorfod deud. Ti'n ei fi deimlo fel Mark Lawrenson, cos oedd o wastad yn profwydo bod Lerpwl yn mynd i ennill bob gêm yn doedd. Dwi'n meddwl dwi wedi mynd i'r un arfer â fo. Ia, ond felly, ai am gêm gyfartal, i gol yr un, ac yn anffodus, dwi'n meddwl byddwn ni'n gweld fynd am ryw fis arall yn ôl y sôn. So, fydd o ddim yn ôl cyn y ffenest rhyngwladol, felly ti'n meddwl? Na, swn i'n meddwl, a mae hynna'n mynd i fod yn... Mae'n hyn o mwy o reswm fod ni angen ymosodwr arall yn dydi. Fel ydy'n cychwr, nath Nathan Broadhead chwarae'n dda, ond dyma'i gyfle fo i roed i stamp ar y tîm, achos mae'n mynd i gael rhediad da, a nath o'n neud pethau neis ym mhob gêm, ond oedd na neb yna i roed y bêl i mewn i'r gôl, nag oedd. A da ni'n... Mae hynny wedi bod yn broblem. Mae wedi bod yn broblem yn y gemau dechrau tymor hefyd, do. Oedden ni wedi cael tair gêm, wedi colli un i ddim yn doedden wedyn. So mae o'n... Ond, dwi'n meddwl, fel ti dweud, dwi'n meddwl, fydd y cae ras mae o'n lle gwahanol, da ni'n dîm gwahanol ar y cae ras. A da ni hefyd yn dueddol o budio eistedd ôl gymaint os da ni'n cael ar y blaen. Da ni yn dueddol o chwarae fwy ar y droed flaen. Felly dwi ddim yn meddwl fod ti'n yn wirion o hyderus. Dwi'n cweith yn beth happy clapper, ond swn i ddim yn synnu weld am gêm gyfartal. Ond amser cyffroes o'n blaenau, ac beithio wir, byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.